Ito yung monthly incentives ni World App. I-claim natin. Tara. Kinlik ko lang yung claim with World ID. Dito nalilito yung mga baguhan. Spending lang po. Then continue lang. Then face scan po. Make sure kung anong itsura nyo nung nagpa-scan kayo doon sa area. Dapat ganun din yung itsura nyo sa face scan. Para hindi po kayo paulit-ulit sa face scan. Tsaka hindi tayo mare-restrict. Pag nag-green na yan, okay na siya. Then confirm lang. Yan, verified ka na. Once na verified na yan, okay na pala yan. Chinek ko yung World Coin ko. Then ito yung lumabas. Ganyan. Yun pala okay na siya. Kaya pumunta na ako sa wallet ko. Transfer ko siya sa Coins.ph. Click lang yung 3 dot. Withdraw. World Coin. Crypto app. Add new address. World chain. Then scroll down. Click others. Yes, proceed. Punta lang tayo sa Coins.ph. Kunin natin yung address natin doon. Click deposit. Receive crypto. Click WLD. WLD, World Chain, and copy. Balik tayo kay World App. I-paste natin yung address na kinuha natin. Then back lang. Tas continue. Click max. Continue. And confirm. Done. Refresh mo lang yan para maging 0. Yan. Tapos punta ka na kay Coins.ph. Clear all tabs po muna ha. Yan, nirefresh ko lang yan. Pumunta ako sa portfolio ko, then sa home. Ayan. Buy and sell. Sell muna. Yung BTC palitan mo ng WLD, then max and sell. Confirm. Go to portfolio. Yan. I-withdraw naman natin siya. Cash out. WLD. And hanapin nyo kung Gcash kayo or Paymaya. Sa akin, Paymaya lang. Yan, scroll down lang. Yan, Paymaya. Lagay nyo yung max. Click nyo lang. Next. Then, lagay nyo yung name and number nyo. Confirm nyo lang. May darating na code sa number nyo. Yan. Copy nyo lang siya. Then, go to portfolio. Ayan, from 270.69. Refresh nyo lang para maging 0. Then, punta naman tayo kay Maya kung dumating na. Okay na guys. 260.69 yung dumating. Thanks for watching.